Tohi ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe hono 14, veesi hono 17. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai, pe ko e meʻa inu, ka ko e māʻoniʻoni, mo e melino, mo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni? Kapau ʻe kaveinga ke tuʻu ʻaki e ngāue ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku pehē hono fakalea: Fakatapui ʻa e moʻui maʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he talateu e malanga ʻo e ʻaho ko eni ʻoku ne fakaeʻa mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga mālie kiate kitautolu, ke talateuʻi kitautolu ʻo fakatatau pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, kuonga fakaʻosi ko eni. Ko e folofola ko eni naʻa ku hanga ʻo fili kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ko e meʻa lalahi ʻe tolu. ʻOku ne fakaeʻa mai kiate kitautolu meʻa lalahi ʻe tolu. Kapau te mou fakatokangaʻi, sio ʻi he folofola. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko eni. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai, ʻikai ko ha meʻa inu, ka ko e māʻoniʻoni. ʻĒmeni? ʻĒmeni. Tā ko e fakaʻosi ko ē ʻanenai. He kamata ko ē ʻa e worship. Ē? Ke ongoʻi pē hoto loto, ē? ʻA e lave mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua kiate kitautolu. Pea mahuʻinga mālie kiate kitautolu, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia, ko e puleʻanga ia ʻo e māʻoniʻoni. ʻĒmeni? Ko e puleʻanga ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e puleʻanga ʻo e ʻalu noaʻia ki ai ha taha. Ē? Ko e meʻa lalahi ʻe ua, ko e angahala, ko e ʻave ki he mate. Ē? Ka ko e māʻoniʻoni ʻoku ʻave ki he hala ʻo e moʻui. ʻOku ne fakaeʻa mai kiate kitautolu. Kapau te u toe toʻo mai e kiʻi talanoa ke toe ofi ange kiate kitautolu. Ē? Talanoa ko e tohi ʻUluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko, ko e tohi ʻUluaki Kolonikali, pea vahe hono 15. ʻOku ne fakaeʻa mai ai ʻe he folofola kiate kitautolu ʻi he ʻaho pea mo e kuonga fakaʻosi ko eni. Feinga Tēvita ke toe fakafoki mai e puha fuakava, ke toe fakafoki ki hono kolo ʻo Tēvita. Manatuʻi taimi ko eni teʻeki langa ʻa e temipale ʻe Solomone. Ko e fale fehikitaki, ʻoku tau talanoa ki he fale fehikitaki. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAi ko eni ke fai ko ē ke ʻalu ko ē e kau tangata, tuʻu mo lele e kakai tokolahi, ke lele ke ō, ke ʻomai e puha fuakava. ʻOsi ko ia lea e folofola, lea Tēvita. Fanafana meʻa Tēvita, talaange, kau taulaʻeiki, kau Līvai, ko e meʻa eni ʻe ʻuluaki. ʻUluaki ko e hā? Fakamāʻoniʻoniʻi e moʻui. Hangē ko e kaveinga ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, ke moʻui fakatapui kakato e moʻui maʻa e ʻEiki. ʻUluaki ʻoku ne fakaeʻa mai kiate kitautolu e mahuʻinga ke tāpuaki, ē? ʻUluaki ko e hā? Fakatapui kakato e moʻui. Hono ua, ke langa step hono ua, talamai fakamaʻa, talamai fua e ngaahi kofu. Ē? Unu e ngaahi kofu. Talamai ka mai unu, fo. Ko e meʻa mahuʻinga taha, ke fo ai ka mo e loto. Ko e meʻa mahuʻinga taha kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ke fo kitautolu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono taha. Ko hono fakaʻosi leva talamai, pea toki fakamāʻoniʻoniʻi leva kimoutolu, ke mou ʻalu leva ke toʻo mai e puha fuakava. ʻOku ʻikai ke faifai noaʻia, ʻa e lele noaʻia, tuʻu mo lele e kakai ʻi he ʻaho ko eni, kuonga fakaʻosi ko eni. Ē? Ke fai ha meʻa ko e tuʻu ʻo lele ai, ke kau ai. Ke kau ke fakamāʻoniʻoni ko ia, ke inu kafetape pē koe. Ē? ʻOku ke inu loi pē koe. Ē? Toe hano tuku hifo mo tuku hake faifekau. Ka ko e ʻaho eni ke lava. Talamai fakatapui e moʻui. Pea fo e moʻui. Ē? Fo e moʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Hono taha. Talamai pea manga atu step hono tolu. Pea maʻu ai e moʻui maʻu. Talamai fua e puha fuakava. Ke fua, ke fua. Talamai e faifekau. Ē? Ke ʻai e fua ē. E fua, ke fua pē. Ē? Leʻo ai e fusi moʻomoʻo. Fua pē. He ko e loto. ʻĒmeni? Moʻui māʻoniʻoni ia ʻoku pau ke pē. ʻIkai ke ʻai noaʻia ʻa e hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu. ʻAlu ʻa Tēvita, pea mo e kau Līvai, pea mo e kau tamaioʻeiki ʻo fakafoki mai ʻa e puha fuakava. Ka ko e puha fuakava naʻe ʻave ia ʻia ʻOpeti-ʻĪtomi. Meʻa mahuʻinga mālie kiate kitautolu. He ko e ʻuhinga hono ʻomai, ko e ʻuhinga ko hono ʻomai ko ē meia ʻOpeti-ʻĪtomi ko e kati. He ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai e vahaʻa taimi naʻe fefononga holo ʻaki ai ʻa Tēvita pea mo e kau tau ʻa ʻIsileli he taimi lahi. Muʻomuʻa e puha fuakava. Pea nau hanga nautolu ia ʻo manatuʻi ko e meʻa ko eni ʻoku fakatapui kakato ʻa e moʻui. Hangē ko e kaveinga ʻo e ʻaho ko ē. Fakatapui kakato ʻa e moʻui. Mahuʻinga mālie. Hanga nautolu ʻo ʻai ʻa e fuʻu taulaʻi pū, ʻo fakaheka ki ai e pū ʻa e fuakava, pe ko e ʻaʻake ʻa ʻElohimi. Fakaheka ia ki ai. Lele mo ia ʻa e motuʻa ko ʻUsa ʻo heke mai e pū ʻa e fuakava ia. Siʻi fakaʻofa, siʻi fie tokoni. Tā ko ē ʻikai totonu ke te ala ki ai. Ē? Ko e pehē lotu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ē? ʻIkai ke tau te fie tokoni ka pehē ko ē, ʻo, sai ia tokoni, tokoni ko ena, ko e meʻa ke pehē mo pehē. Ē? Tā ko ē ʻikai poate tīkoni. Ē? Tā ko ē ʻikai poate kau faifekau. Ē? Ka ke lele muʻa atu ko ē ke ʻoho, ke te. Ka meʻa naʻe ako naʻe hā, talamai naʻe tā ʻe Sihova. Siʻi tō e tamaioʻeiki ki lalo, ko e ʻaho ē. ʻAho ē naʻe ʻuhinga ko ē ki ai. Ke fakamāʻoniʻoniʻi e moʻui mo ʻomai e pū ʻa e fuakava. Fakatapui, fakamaʻa, fakamāʻoniʻoni. ʻĒmeni? Ko e folofola ia ʻa e ʻaho ko eni. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻoku māʻoniʻoni. ʻIkai ko e puleʻanga ʻoku ʻikai noaʻia, ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE mahuʻinga mālie kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi ko eni. Ē? Naʻa ma taimi. Ē? ʻI he tohi Siosiua vahe 6, ʻa hono 7, ko e veesi hono 13. ʻOku ne fakaeʻa mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga mālie kiate kitautolu, ē? Fanafana meʻa ʻa e ʻOtua. Fanafana meʻa ʻa e ʻOtua kia Siosiua. Tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu. Fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu. Aʻu ki he vahaʻa taimi, naʻa nau ō atu ʻo tau pē mo ʻai, pehē atu, tō foaki, pehē atu, tō foaki. Ē? Naʻa nau fakaafeʻi ke toe ʻalu atu ʻo tō foaki mai. Ē? Aʻu ki he, ē? Mafahifahi ē, hano fakatapu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Tā pē tuʻu mo lele ka ʻai au ē, ʻe mau mate. Lele ko ia, ko e ʻOtua. Ko e ʻOtua fai meʻa fakaofo maʻu pē ʻo. ʻOua naʻa ke fai ha kovi, pea ke fakatoitoi. Ko e folofola ko eni, ʻoku ne taki mai kitautolu mo e meʻa lalahi ʻe ua. Ke sio pē koe ki ai, ʻi he folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e moʻui angahala, mo e moʻui māʻoniʻoni. ʻOku na kehekehe pē kinaua. Fakatokangaʻi ʻoku na kehekehe. ʻOku ʻikai ke na tatau, ʻoku na kehekehe, fesituʻaki. Ē? Ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, hā ko ē ki ha vahaʻa taimi, tala ʻe he ʻOtua kia Siosiua, fanafana meʻa ki he fānau ʻa ʻIsileli, fakamāʻoniʻoniʻi e moʻui. ʻOsi tānaki kotoa. Tānaki kotoa mai e fānau ʻa ʻIsileli. Toki ʻiloʻi, tā ko ʻĀkani naʻa ne fai e kovi. Ē? ʻA e kiʻi motuʻa ko ʻĀkani. Ko hai ko ʻĀkani? Tau ka tuʻu atu ʻo te ke kalo ka tuʻu pē ke tau. Ē? Ko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, lahi faki ʻĀkani ia. ʻO ke tau ia ʻe holo ke ʻa Seliko, ē? ʻA e vahe hono 6 ia. Pea toki aʻu mai ki he vahe hono 7, ʻa e kiʻi meʻa ko eni. Tala atu ke ō ʻo fai e tau. Ō ʻo fai e tau ia toe ō ia toe fai e kiʻi meʻa kehe. Ē? Toe ō ia kaihaʻa toe faʻo. Ē? Ngaahi fuʻu kofu faka-Pāpilone. Ē? Faʻo pea mo e koula pea mo e hā, faʻo he kato. Ē? Hā ko e motuʻa hai siki fakatuʻutāmaki. Fakatuʻutāmaki e moʻui angahala. Ko e meʻa ʻoku tala atu ai. Maʻu e maʻu atu, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Toe ʻi ai e meʻa ʻe taha. Ē? Toe ʻi ai e meʻa ʻe taha, meʻa. Lea fakamatonu mai pē folofola. Lea ke koe kia kia kia. ʻIsi muʻa, ʻe kou tuʻu atu ʻa koe, ʻa tuʻu mai fakakatia. ʻOua naʻa pehē ko kau, no, no, no. Ē? Ko e kākā lahi. Ē, fakafetaʻi ko e ʻofa. ʻOfa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. ʻĀkani toki ʻiloʻi e motuʻa. Tā ko e malia faku e motuʻa. Hono fuʻu loto fale pē ʻo talu ai. Fakaʻulia ai. Mai au ia tamai pea mo e faʻē ʻi he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi ko ē. Toe sio hono tafaʻaki. Ē, toki lea ai ko tafaʻaki. Ē? Moʻui māʻoniʻoni. Moʻui māʻoniʻoni. Tuku ā e kākā, tuku ā e manumanu, tuku ā e vaku hake toki ʻilo ai tā ko e motuʻa ē. Naʻa ne fai. Tā ko e meʻa naʻe foʻi ai, tau atu fakaake mai, tau atu fakaake mai. Tā ko e ko e kaihaʻa. Ē? ʻAi ke sio ki he motuʻa manumanu. Ē? Lahi e kakai he siasi. Kakai manumanu. Kole mai faifekau foaki e hangofulu, fakapē ia. Hili ko ia ʻoku ngāue. Ē? Ka ko e fekau ke tala atu, ka ko e tō, ka ko e hangofulu ʻo liʻaki e meʻa. Tohi Malakai vahe 3 ia, talamai, ʻe vahe ʻa meʻa, ʻa meʻa vahe 10. ʻO ʻākani tokolahi pa ki ʻākani. Ka ʻoku fakaʻamu mai. Tō e meʻa totonu ʻa e ʻEiki, kae tuku hoʻo kaihaʻa meiate au. Talamai ʻe hā, te u fakaʻauha koe. Ko e lea ia ʻe folofola mai, siʻi toʻo hake motuʻa, taki mai. Taki mai motuʻa, taki mai mo hono hoa, toe taki mai mo e foha, toe taki mai mo hono ʻofefine. Talamai kuo aʻu ki he kosi mo e pulu mo e afua. Ē? Hono taki lele atu, lele kapau naʻe lea e kosi mo e meʻa. ʻE ʻalu ʻo fai ʻo hika siʻi pō. Fakaʻofa, ē? Fakaʻofa siʻi mate ko ia e kosi. Ko e ʻaho eni, ko e ʻaho eni ke nofo ai ki he ʻEiki he meʻa, ko e pō fakaʻofa. Ē, ko e ʻaho eni ke monomono mei mai ai moʻui. Ē, ki he ʻEiki he meʻa, ko e pō fakaʻofa. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga māʻoniʻoni. Talamai ko e hā? Tā ko e fuʻu meʻa fakamalaʻia ē, ʻa e motuʻa, ē, ʻo fao ia, tanu ia hono koto fale. Talamai e foʻi tokotokoto, ē. Ē, ʻau ʻatā, ʻatā e foʻi tokoto. ʻEne tokoto pē mo e foʻi paʻanga ko ē ʻave ki hē, mo e meʻa ko ē ʻave ki hē. Kae siʻi aʻu siʻi ʻIsileli ke fua e kanonga tāmaki mo e faingataʻa. Tā ko hono tuha pē. Ē? Mou fakatokangaʻi ange, ʻi he meʻa ko e pō fakaʻosi. Ko e ʻuhinga hono ʻave ko ē ʻo tolomaka ʻi he pakanga. Hangē ʻe mali hini tuʻu nai ʻa e faʻahinga fakakaukau ko ia. Ko e ʻuhinga ke fakangata. Fakangata e fakamalaʻia. Kae hā? Moʻui māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko e pō fakaʻosi. Mahuʻinga mālie kiate kitautolu ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ko e pō fakaʻosi ko eni, ē? Fakaʻosi e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, ē? ʻI he fakatapui kakato e moʻui maʻa Sīsū Kalaisi, ē? Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga ʻo e fiefia. Ko e moʻui. Puleʻanga ʻo e fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ē? Fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Tohi Sioeli, tohi Sioeli vahe hono 2 veesi 27 ki heʻene ʻosi. ʻA ia naʻa ko e kikite ko eni naʻe fai pē ia ʻi he kamataʻanga. Ko e kikite mai eni kiate koe pea kiate au. ʻE aʻu ki he kuonga fakaʻosi, ʻe huaʻi mai ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e huaʻi ko ē ʻoku mālie. Ko e huaʻi mai ko ē hono Laumālie, talamai ki he tangata takitaha. Ē? Naʻe ʻikai ke huaʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ia ʻi he kiʻi motuʻa ko ē, ko e, ʻo hā, ʻikai. Naʻe ʻosi ʻomai, ʻikai filifilimānako e ʻOtua ia. He ko e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene lea. ʻĒmeni? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mahuʻinga mālie kiate kitautolu. Ē? Ke tohoakiʻi ʻetau tokanga, mo ʻetau falala, ke tau ʻiloʻi, ʻoku ʻi ai e tangata. Ē? Naʻe ʻofaʻaki mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi. ʻE Sihova hono ʻAlo ki māmani. Hoko mai ʻe he melino, hoko mei he melino, ʻo ne haʻu mai ai, talamai. Ē? ʻE tohi ʻa Ngāue vahe ʻuluaki ko e veesi hono 8, ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni. Māʻoniʻoni. Ē? ʻUluaki, ʻo ʻikai Selusalema pē, pe ko Siutea. Talamai, ʻo aʻu atu ʻi Samēlia, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e mālohi lahi ia. Mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu e meʻa ko ē. Mahuʻinga mālie ʻaupito kiate kitautolu ʻa e folofola. Ke ne tohoakiʻi ai ke tau toe ofi ange ki he ʻEiki he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi ko ē. Mahuʻinga ʻa e hā? Witness. Talanoa kau kia Sīsū. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha. Ka ʻoua te faʻa talanoa ʻi he meʻa ʻoku ʻikai tuha mo taau, ka mo e folofola ʻa e ʻEiki. Talamai, ko ʻetau maʻu e mālohi, talamai, te tau witness, te tau tala Sīsū, talanoa kau kia Sīsū. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi. He ʻikai ke te maʻu e mālohi, mo e tata ʻo tata ʻo. Ē, malanga pē, ka ko e lotu ka toko te saia na mo. Ē? Mahuʻinga ʻaupito ke tau kau ʻo ngāue ki he ʻEiki he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku fakamoʻoni ʻaki ʻa e folofola ʻi hono Laumālie ʻi he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi. Filipai vahe 4, veesi 4, talamai ia, fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki, tuku ke toe ʻai. Ē? Tau loto puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga māʻoniʻoni, puleʻanga melino, puleʻanga fiefia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Toloto e moʻui ʻa e tangata, ʻa e laka, fie laka, ʻi he ʻaho ko eni kuo fakaʻosi. Ngaahi ʻaho ni mo e fano tapai, ʻi he ʻaho ko eni kuo fakaʻosi. He te motuʻa ko e fitu ko ē. ʻOsi pē ʻene haʻu tuʻu atu mei ai, ʻo talanoa ka fai Sīsū mei. Ē? ʻOsi pē foʻi māhina fiha, māhina fiha. Ē? Fuʻu ʻalu atu e motuʻa ē, ʻalu pē, ʻalu pē, ʻalu pē. Puli e motuʻa. Ka ko e ʻeke mātā ʻa e. Ka meʻa puli e motuʻa naʻe ʻi Saione naʻe tuʻu atu mei ai. Ko e hā ko e hā? Ko e lakanga. Ē? Ko e tō pē lakanga, tā ko ē ko e māfana ko e praise the Lord, mo e hiki ʻa Sīsū ki ʻolunga. ʻOku ʻikai fiefia ia he ʻEiki, tā ko e fiefia ia ʻi he lakanga. Ē? Haʻu pē ʻo toko ua ʻona, ko e uike pē ua, ʻe fai e fili ia. Fai e fili ia, fili e motuʻa ia ko e kaungā. ʻEne toki haʻu pē ʻana. Ē? Ka ko e taʻu tolu miliona. ʻOku ʻikai ke fakalautau e moʻui ki he ʻEiki ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi. Maʻu ia ke fiefia e moʻui ʻi he ʻEiki ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi. Ke ʻapaʻapangofua ai ʻetau moʻui, ke fakaava ai ʻa e loto ngāue. Ē? ʻApaʻapanga ai. ʻOua ʻe hangē, ē? Ko e kakai ʻoku tuʻu mo lele, ē? Tuʻu mo lele, ke tukituki atu e meʻa, talamai closing down. Perfect air, ē, non. Ē? ʻOku hanga fakahā mai, tāpuni mai ta pai. Ē, ko au naʻa ku hā fua ka meʻa naʻe talamai faifekau ko e meʻa naʻe hā ko hā. Ē, tō e matapā he ko au eni ko. Talamai ʻosi. Closing down. Tāpuni e matapā. Ka tangata ʻoku fonu Laumālie, kei toe pē, kei tutu pē e māmā. ʻE ō mai pē e tangi ʻauloto, ē, te ʻamotaki, ka ke loto pē, ke ʻauloto pē e moʻui, ke laka, ke laka pē. Ke monomono muʻa pē, ka mo e faifekau, pe ke tokoni faifekau, pe ke kau faifekau, ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi. Ko e tangata ia ʻoku moʻui faka-Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho. Fakatapui kakato e moʻui maʻa e ʻEiki ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi. Meʻa ʻoku mahuʻinga taha kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi. Ko e ngaahi. Kapau ʻe ʻeke mai ha taha, ʻoku mate he ʻaho ni te ke ʻalu ki fē? Te ke ʻalu ki matapā, ʻoku ua e matapā. Te ke ʻalu ki matapā ko ē te ke faingataʻaʻia ai, te ke ʻalu ai ki heli, pe ko e ʻalu ki matapā ko ē, ʻa ia ko e ʻuhinga atu ki ai. Fakaʻosi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni, ʻoku ne fakaʻeʻa mai kiate kitautolu. Puleʻanga, puleʻanga māʻoniʻoni. Puleʻanga melino, puleʻanga fiefia, Laumālie Māʻoniʻoni. Vale tau fakaʻosi ʻa e folofola ko eni. ʻI he meʻa taimi fakafakamau ai ʻa e fānau ʻIsileli ʻi Kēnani ʻi he talaʻofa. Lau fakameʻa ʻa e ʻOtua Siosiua. Tala ki he fānau ʻIsileli, fakamāmani ki he fānau. Tā ko ē ko e hū ki he fale, ki he fonua ko ia, ko e hū, ko e hū ʻa e kakai moʻui māʻoniʻoni. Ko e hū ko ia ʻa e kakai ko ia, ʻoku ʻi ai e foʻi command, mo e foʻi fekau ʻe ua ʻoku mai ai. ʻA e moʻunga ʻĪpale pea mo e moʻunga Kelisimi. Ko e hū atu ko ē he matapā ko ia, ʻilo pē kakai fai kovi ʻe taki ko ē ki he feituʻu ko ē ʻo ʻĪpale. ʻE pau ko e tangata fai lelei ko ē, ʻe nofo taha ki he ʻEiki, ʻo moʻui fakatapui kakato maʻa e ʻEiki, ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi ko ē. Ka mai taki ko ē ki he moʻunga Kelisimi. Ko e fakaʻamu ia ʻo e malanga ʻa e ʻaho ko eni. Fakameʻa ʻa e ʻOtua mo e kakai ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi ko eni. ʻOku ʻikai ko e puleʻanga ʻa e ʻOtua ʻoku ʻalu noaʻia ki ai. ʻOua. Puleʻanga ʻa e ʻOtua ʻoku kamata mai. Kuo fiha e malanga ʻa e faifekau, mo e kau faifekau ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi ko eni. ʻE fonu, ʻe fakatōkilalo e moʻui ʻa e ʻOtua. Haʻu ʻo momoʻui mai ʻa e ʻOtua. Haʻu ʻo tali ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ki he moʻui. Ke fakamoʻoni ʻaki. Ko e moto Laumālie ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi. ʻE haʻu ʻo ʻOtua. Moʻui ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻa e lea mai ʻa e folofola kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko ē kuo fakaʻosi ko eni. ʻA e lea ʻa Sīsū Kalaisi ʻi Sione vahe 14, ko e veesi hono 17 ki he veesi hono 26. ʻE hanga ʻo talatala tuku mai ʻe he folofola kiate kitautolu ʻa e meʻa ko eni, ʻa e ʻaho ʻe ʻalu ai ʻa e hoko mai ʻo fetolu mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE hoko mai ʻa hoʻo fetongi, ko e hā? Laumālie Māʻoniʻoni. au. Ē? ʻOsi ko ia pea te talamai ʻe he folofola, talamai, te ne fakamanatu mai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko e kuonga fakaʻosi ko eni. ʻA e meʻa kotoa pē naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe molomolo kui vaʻe ai, ʻo fakatatau mo e folofola, ʻi he ʻaho kuonga fakaʻosi ko eni. ʻIa lelei, ʻa e lāngilangi, fifia fakafoki pē fakateunga pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū.